La légende de la ville d'Is, une cité engloutie sous la baie de Douarnenez. Parmi les légendes les plus célèbres et captivantes de Bretagne, celle de la ville d'Is ou Is reste l'une des plus mystiques. La ville d'Is, connue aussi sous le nom de Caries en breton, aurait été une splendide cité construite sous le règne du roi Gradelon, mais qui fut submergée par les flots de la mer en raison des péchés et de l'arrogance de ses habitants. La légende est intimement liée à la mer, au surnaturel, à la morale chrétienne et aux traditions celtiques de la région. Aujourd'hui, le mythe de la ville engloutie sous la baie de Douarnenez continue de fasciner les Bretons et les amateurs de légendes anciennes. La légende raconte que la ville d'Is fut construite par le roi Gradelon, souverain de la Cornouaille, un territoire situé à l'extrême ouest de la Bretagne. Ce roi, grand guerrier et conquérant, était considéré comme un homme juste et pieux, profondément attaché à sa foi chrétienne, un trait important dans une époque de transition entre les croyances païennes et le christianisme naissant. Is était une ville construite au bord de la mer, située au-dessous du niveau de celle-ci, protégée par de puissantes digues qui empêchaient l'eau de l'engloutir. Grâce à la richesse de Gradelon et à sa vision ambitieuse, la ville d'Is devint rapidement l'une des plus prospères de la région. Elle était réputée pour ses palais somptueux, ses jardins luxuriants, et ses marchés opulents. C'était une véritable perle de l'Armorique, attirant marchands, artistes et voyageurs venus de tous horizons pour admirer ses merveilles. La légende d'Is repose en grande partie sur la figure de la princesse Dahu, fille unique du roi Gradelon. Selon la tradition, Dahu était belle, mais également perverse et débauchée. Sous son influence, la ville d'Is commença à sombrer dans la débauche et l'insouciance, un lieu de fête permanente où l'on célébrait les plaisirs terrestres sans considération pour la morale chrétienne. Dahu organisait des festins extravagants et incitait les habitants à des comportements impies, ce qui déplaisait fortement à l'évêque Saint-Guénolé, un homme d'église proche du roi, qui voyait en cette ville de péché une menace divine. L'un des aspects les plus sombres de la légende concerne les amants de Dahu. Chaque nuit, elle prenait un nouvel amant, mais au lever du jour, elle les faisait tuer et jeter à la mer pour ne pas laisser de traces. Certains disent que Dahu était envoûtée par un démon ou qu'elle avait fait un pacte avec des forces obscures. Ces actions auraient provoqué la colère divine et scellé le destin de la ville. La protection de la ville d'Is reposait sur un système de digues très élaboré qui retenait la mer à distance. La légende mentionne une grande porte de bronze qui contrôlait l'entrée des flots. Cette porte ne pouvait être ouverte que par une clé spéciale, que le roi Gradelon portait toujours autour de son cou. Tant que la porte restait fermée, la ville était en sécurité. Cependant, Dahu, dans son arrogance et son insouciance, ne cessait de jouer avec les dangers. Un jour, un étranger mystérieux arriva à Is. Il était magnifique, d'une beauté surnaturelle, et séduisit rapidement la princesse Dahu. En réalité, cet étranger n'était autre que le diable déguisé. Lors d'une nuit de grande tempête, Dahu, sous l'influence de cet être maléfique, convainquit son père de lui donner la clé des digues. Avec l'intention de célébrer une fête encore plus grandiose, elle ouvrit la porte de bronze, laissant ainsi la mer envahir la ville. À l'instant où les portes furent ouvertes, la mer déchaînée s'engouffra dans la cité. Les flots s'abattirent sur Is avec une telle violence que les habitants, surpris et impuissants, furent engloutis en quelques minutes. Des cris de terreur résonnèrent dans la ville, mais il était déjà trop tard. Les eaux avaient pris possession de la somptueuse cité, la réduisant à un champ de ruines sous-marines. Le roi Gradelon, terrifié par ce qui se produisait, tenta de fuir à cheval, emmenant Dahu avec lui. Mais alors qu'il chevauchait vers le rivage pour échapper aux flots, Saint-Guénolé apparut et s'écria que le châtiment de Dieu ne pourrait s'accomplir tant que Dahu, la responsable de cette tragédie, resterait en vie. Comprenant qu'il n'avait pas le choix, Gradelon jeta sa fille dans les flots, où elle fut immédiatement engloutie par les vagues. Certains récits disent que Dahu ne mourut pas, mais fut transformée en sirène, condamnée à errer sous la mer pour l'éternité. Après ce terrible événement, Is disparut sous les eaux, et seule la baie de Douarnenez, avec ses eaux profondes et ses remous mystérieux, témoigne encore de son existence. La légende raconte que, par temps calme, on peut entendre les cloches de la ville d'Is sonner sous les flots. Certains disent même qu'un jour,
Is pourrait être libéré de son sort et réapparaître à la surface si la Bretagne venait à être en grand danger. La légende de la ville d'Is a souvent été interprétée comme un avertissement moral. Elle représente l'arrogance humaine, le péché et la conséquence des excès, symbolisée par la débauche de Dahu et la chute de la ville. La mer, dans cette légende, agit comme un agent divin de purification, ramenant l'ordre là où le désordre avait régné. Mais derrière cette interprétation chrétienne se cache également un héritage plus ancien, issu des mythes celtiques. Is, avec ses palais sous-marins et sa princesse sirène, pourrait être un écho des légendes de l'autre monde celtique, un royaume magique situé au-delà des eaux. La mer, dans les cultures celtiques, est souvent perçue comme une frontière entre le monde des vivants et celui des esprits. Aujourd'hui encore, la légende d'Is est profondément ancrée dans l'imaginaire breton. De nombreux artistes, écrivains et compositeurs se sont inspirés de cette histoire. Le célèbre poème symphonique, La cathédrale engloutie, de Claude Debussy, par exemple, évoque cette légende à travers des sonorités mystérieuses et aquatiques. De plus, des lieux autour de la baie de Douarnenez portent des traces de cette légende. Le village de Plouzané, par exemple, serait l'emplacement supposé de l'ancienne ville d'Is, et la ville de Douarnenez elle-même tire son nom du mot breton pour « île », Dour, eau, et Enay, île, un clin d'œil à l'histoire de la cité disparue sous les flots. La légende d'Is est ainsi devenue un symbole de la Bretagne, un rappel constant de la puissance de la mer et des mystères cachés sous ses eaux. Elle continue d'inspirer les générations actuelles, tout en conservant son charme et sa part d'inconnu, comme la promesse que la ville pourrait un jour réémerger, prête à révéler ses secrets.